Gardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Surya Gold Cement Dhon Be Aphan Kipalupon along Dalal Amen Keklang. Kiludet Kidugdet Aphan Kidongpon Sit Arum Keber Pon Het Alam Theke Ahok Tema. Lapuson si non het jong kedam tang chitini phai thong keb arni nilitum kepang dakbo Surya Gold Cement mati Purbanchal Cement Limited atum Dhanbe Aphan Kepalupon aberta aputhak non puthot ki dalal mati angbong ali kacho endun abang phu amen keklang Dhonbe kisong ke boy alam the chini don si Karbi hijan cherab don nangji pu pen inut bang hini songja po mati hamphang klembang phu bang phi Dhonbe aphan adung tate bok damlo lapen ahokang sai nang che song pipo pu pen aning pathe damlo non alam kimi keklang ki Dhonbe adung ke pate bok dam mati nang che song pipo pu abang phu atom amat si Dhonbe aphan kachong thuidam non abang ke ajat leche thandam sitami Dhonbe abang ahem arit prit motsi donanglo lapen ahokang sai komentu antong alangli longpon poni lakemo aporsi ethanpo tangte kisung ke phowek abang phu Dhonbe asopo rontu be alangli pen kache thanpon alam thile arjuponik sina বিষ্ণুরাং কি করেছে এটা মাটি আছে ফ্যাক্টরি আমার বহুত মাটি আছে তো আমার ফ্যাক্টরিতে 12 মাইল বলে আছে বাবা তার এটা মাটি আমার 2 বিঘা কিমান কথা মাটি 2 বিঘা কিমান কথা মাটি আছিল ফ্যাক্টরি আন্ডাৰত হৈ আছিল তাৰ সেই গেছটো সেটেল মই নিজে গৈছো আলোচনা মালিকৰ বহিছো দেউতাক লৈ গৈছো আলোচনা কৰিছো সিহঁতে কি কৰিছে যোনদিনা লেনদেন কৰিছে সেইদিনা মোক খবৰ দিয়ে বুঝছে তারপরে এই গেছটো গল পয়সা পাতি লৈ খাই খতম সেহে তারপরে ফোন রিসিভ লাস্টত গৈ মানুহজন বেমাৰে বেছি দিন খাব না বলে কেছটো কৰিল এসপ্তাহ পিছত ঢুকাই থাকিল Commercial gas cylinder anam kipabatpon Asam alongri arlo along kedamtang achiklo ke gas cylinder abong anam ador nangjumlo lason sike ongdong arat atumke aning karong nangdolo athe chiti achiklo malom penang an gas cylinder abong anam ador nangki jumdolo laso along penang an arat atumke gas cylinder abong anam ador nangjumbong popu matha ponsi aning cheparong ponlo sitami non abangke rat atum aning chethenaksi non puthot commercial gas cylinder sika pharo hinira sirkep an men kebat rak ajok solangdo arat atum kaning hangjo hanghai lasila puson gas cylinder abong anam nang pajumle nang pabat ke radaphan apharlo ka chojorlo pusi cherok tok arata tumpe jethan ponsai news desk report Karbi Anglong news Assam along longpli a district arlosi AFSP pedupon chotlu Assam along ri arlo along preya chikloni phai ECR ni pen Armed Force Special Power Act 1958 AFSPSI khit longpli a district arlo along si pedupon chotlo pusi Assam DGP GP Singh pen pachetak pon bangso longpli district arlo along ke padopon ji adim a district laki Dibrugarh Tinsukia Sivsagar Lapen Soraideo a district arlosi AFSPA saikhi pedupon chotlo pusi pachetakpon lasi Assam along ri arlo ke ongdung a district atum AFSPA saikhi along pen penang an jokponlu bangso ke jokpon nangkok atheke ke ongdung risim kang tang ke ot asong atum risim COC penang o atum ke rat anglum nangke dodunsi ke onglu lasi ke ongdung a district aphan ke AFSPA pen pajokpon lo pusi Assam DGP GP Singh pen birta pangdakpon news desk report Karbi Anglong news Sarupathar MAC Kadamterang Pi Ahemalong Gandhi Jayanti Katalon Pon Preni Phai Hini Arni Adapor Phai Kep Apor Pen Sarupathar MAC Kadamterang Pi Ahemalong Mahatma Gandhi Hache Arani Mate Gandhi Jayanti Ketalon Dun Bangso Gandhi Jayanti Ketalon Pon Amayalong Deputy Speaker Dr. Numol Momin MAC Kadamterang Pi VDC Chairman Silar Sondrong Pi Samson Timung Atum Penchenglok Penang An Manpeng Kedoke Thekiding Atum Chetong Dunsi Mahatma Gandhi Hache Arani Mate Gandhi Jayanti Katalon Ajaimek Mesen Pen Pachun Pon Bukajan pen Sarkurubi Karbi Anglong news
habar ke hat karbi jutang asong ahin pen krungsai amai ke paman pon habar ke hat karbi jutang asong ahin pen pator pri ponsi non ke wangji prai achiklo ingdeng thongke praisi jet ke wai ep apharman habar ke hat sang timili pathua klam along alir alon pen ke talon ponji aphan habar ke hat karbi jutang asong lapen terekam amai ahin pen sang timili karbi jutang asong asai hem along krungsai amai ke paman pon labangso krungsai amai ke paman pon along terekam amai amei phu long sing tok bi pen ke chari pon amai long terekam amai chunbang gulap kro pen mai ke pha alam the pachini ponsi mesen me et pen ke talon ponji aphan chesik chedang ponsi chingki chethan pedupon bang somai long ke cs central committee members nogen terang lapen habar ke hat karbi jutang asong lapen terekam amai klembang phu bang phi lapen lamet lam chong ka ching hon abang phu bang phia tum chetong dunsi in samjin pen pachun ponlu ingdeng thongke praisi hawar ki hat hawar isu sorong aji sangti mili pathua klamlong kibi ponji non labang so chiklu koi raisi pen thoma farman kisik kedang bangphu sanchom convenor to ben chathan chimum chingki chathan labang so mai pini samjin pen chun pamikalo dak kitun al bangsong haroisi sose bangphu tu na chitong dur masi laan bangphu tu chitong kan ning parung dun pot kan to kawi phan stami churo pajeri lo kasi lalo penap pen stami la sanchom to an stami mi thang asai je claim phan stami pini je parai lo la pen kikim kerang pen cenglok kedo unit tin pen kewang ji abang cepati bang pubang pia tumpan kepadu mesen pen kepadu ke thagi phan stami pendap pen ke claim ke cengji phan tum pini cepara edlo pasti ning thelo kadu kami rat stami dak sang timili patwa klam long hal swarni nak cetodun pukusi nak cetong dun etu pukusi aliralon nak kidun pukusi nil tum tiri kama mai hinpen kadu kami haurakhat pen jenglok pu lomati pen stami kadu kami tanang cetodun pukusi juning ri inkoira unit inkoira fodo si unit tin pen thongkep cepati bang putum cetong dak alam tu lasi lasoteng pulute tum cisik lun tum lasoteng dengan tum cisik Itulah pening. okalang non thang aningkan pen muti pineng bang sabso ke project ke cepak lain panil tum cisik tu lasi muwa por tinang tum teglong Lakhang Korpho Nilip MSC constituency ke parlo choki hola mini stadium sports complex along Arnisia Pharman Anam Sikasuri Thongke Brapho Pinangji pu alam ahok kalipu NSA atum pen pherang ke amai ke phapon kedam tang chitini phai thongke arni longbi chidu talent han Karbi Anglong singing competition ke padoji aphan sujit timung lapen bilison terang atum choki hola mini stadium sports complex along si pedoponji adim Nilip Sports Association NSA president secretary atum along application ave pin mate ame thang damde pin pen mate phone call chot pen ajok singing competition ke padoji aphan dim pek pon thek thedet lupusi NSA atum pen than pon lapen sports complex ahem Arnisia Pharman Sikasuri Thongke Brapho nang pinangji pu alam ke ahok kalipusi NSA atum pen than pon lake sojit timung lapen bilison terang atum NSA atum aphan nongno nangki jo thaplo lapen test media pen sitami NSA aphan pini pen ap angbong dianang chu hangvek nang jilapen jongsi dianang chu hang he pulote sodak pen insai pon nang kok popusi NSA mate Nilip Sports Association atum pen tangdak pon labang so amahelong ka chetong dun Winson Ronghang president Samuel Tiso VP Relinson Be VP Noah Phangcho secretary Wellington Phangcho AGS Kiri Rongpi Treasurer Elias Teron office secretary Santos Hanse organizer secretary lapen ke ongdong atum bangso amahelong chetong dun si mesen pen pachun ponlu Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Nilip Sport Association pen pini labang so press meet na kanang ko kalau pehlo ni Men Wilson Ronghang ni Nilip Sport Association president secretary ku Kangcho Sangho atumi pen iklangkom la Nilip Sport Association mate laso complex alam laso auditorium hall alam titum han
alam koi na pi labang ke hokali athe nilitum labang so hem nilip sport session pan ke damtang achiklo 19 ani tuma henover lo lapen henover det api nilitum nilip sport session pen nilitum cipatir pi sinitum labang so hem kosong sinitum kecilang runjima pun nilitum cingwai pon lo halos so cingwai pon sinitum penangan alam cepatu lo la sinitum isi laki cerai kondunai ke damtang pula Chukila High School long mini stadium mason ke paklang pede dan ukuran itu kacis situ la sinil tu atumi labangso la so audition la panil tu la pan la so herna ke hang nil tu pan sujit timung la pen bison terang nil tu pan hang na he punang kokji pilon nil tu pan hang over telephone te thini tu pan hang Sitame lasupen ke nilai tuntan nilai sportation ni tuntu dan secretary ke direct ke pidu the athe me nitum ke chingwai tang boda nilai tum han 35000 pinangi pun nitum ke latum han tupe nilai tum han physically ta bangbe lapen in return ta bangbe nilai tum han lahai so ahem na pinangi boda sitame MEC pini local MEC nilai han ponang lo oh nitum chingwai pon pu nilai han lo lasupen nitum nilai bahini pen chingwai lo cingwai pen ini tuh PPG fasil tuh ke cisiklo langsung nahu setame alang tumbang bedet pena join ini tuh mafansi people langsung itu dah langsung hem